katar o dad avela mande. Na ke varekon dikhlja le Dades, jerto pa kodo kaj si katar o Del, vo dikhlja le Dades. O maj čačimasa me phenav tumenge, kodo kaj pačal pe ande mande si les o trajo kaj inkerel kana godi. Me sim o maro le trajosko. Tumare dada hale mana ande e pusta, aj mule le. Kado si o maro kaj vuljel tele anda o čeri, ke varekon šaj hal anda leste aj te na merel. Me sim o žuvindo maro kaj vulisto tele anda o čeri. Te hala varekon anda kado maro, vo si te trail kana godi. Aj o maro kaj me si te dav si muro mas, kaj me si te dav pala o trajo la lumjako. Le Židovuri sanda kodo diskutisarde maškar pende aj phenenas: Sar daštil kado manuš te del amen pesko mas te has? Antunči o Jezus phenda lenge: O maj čačimasa me phenav tumenge, te na hana o mas katar o šav le manušesko, aj te na pjena lesko rat, naj tumen trajo ande tumende. Kongodi kaj hala muro mas, aj pjela muro rat, si les o trajo le trajosa, aj me si te vuštjavav les opre pe o paluno džes. Ke muro mas si čačo haben, aj muro rat si čačo pimos. Kodo kaj hala muro mas, aj pjela muro rat, ašel ande mande, aj me ande leste. Kadja sar o žuvindo Dad trada man, aj me traiv de pala o Dad, kadja kon hala anda mande si te trail de pala mande. Kado si o maro kaj vulisto tele anda o čeri, na sar e mana kaj tumare dada hale aj mule le. Kodo kon hala kado maro si te trail kana godi. Kadala dželi vo phenda ande e sinagoga, kana vo sičarda ande o Kapernaum. Sanda kodo but džene anda leske discipluri, kana von ašunde kado, phende: Kado si jekh zuralo divano, kon šaj aljarel les? Kana o Jezus žangla ande peste ke leske discipluri vačisajle pa kado, vo phenda lenge: Holjarel tumen kado? A po so antunči tume te dikhlanas o Šav le manušesko te anklel koce kaj vo sas de maj anglal? O Duho si kaj del trajo, o mas či del čisoski hazna. Le vorbi kaj me phenav tumenge si duho, aj von si trajo. Numa si uni anda tumende kaj či pačan. Ke o Jezus žangla de anda o gor save sas kodola kaj či pačanas, aj kon sas te puril les. Aj vo phenda: Sanda kodo me phendem tumenge ke khonik naštil te avel mande, bi te na nas leske dino katar muro Dad. De katar kodja vrama but džene anda leske discipluri gele tar palpale, aj či maj phirde lesa. Antunči o Jezus phenda le 12-nge: Kamen vi tumen te žan tar? Numa o Simon Peter da les atveto: Raja, kaste te žas ame? Tute si le vorbi le trajoske kaj či getol. Vi ame lam te pačas aj žanas ke tu san o Kristo, o Šav le žuvinde Devlesko. O Jezus da len atveto: Či alosardem me tumen, le 12-n, aj jekh anda tumende si jekh beng. Vo da duma pa o Judas Iskariot, o šav katar o Simon, ke kodo sas kaj sas te puril les, aj sas jekh anda le 12. Džon 7. Pala kadala dželi phirda o Jezus ande e Galileja, ke vo či kamla te phirel ande e Judeja, ke le Židovuri rodenas te mudaren les. A kana le Židovongi pačiv katar o tabernakel pašolas, leske phral sanda kodo phende leske: Le tut kacar aj ža ande Judeja, te šaj dikhen vi čire discipluri le buča kaj tu keres. Ke khonik či kerel vareso garades kaj rodel te avel žanglo. Te si ke tu keres kadala dželi, sikav tut la lumjake. Ke čina leske phral či pačaje pe ande leste. Antunči o Jezus phenda lenge: Muri vrama či avili inke, numa tumari vrama si kana godi gata. E lumja naštil te vuricil tumen, numa voi vuricil man, ke me phenav pa late, ke lake buča si nasul. Žan tume opre kaj kadja pačiv. Me chi zhav inke opre kai kadia pachiv, ke muri vreama inke chi avili vorta. Kana vo phenda kadala djelilenge, ashilo vo ande Galilea. Numa kana leske phral gelesas tar opre, atunchi vi vo gelo opre ka e pachiv, na puterdes, numa sar te avilinosas karades. Atunchi rode les le židovuri ka e pachiv ai phende: Kai lo vo? Ai kotse sas but vachimos pa leste mashkar le manush. Uni phende: Vo lasho lo. Kaver phende: Na, e kontra, vo atsavel le manushen. Sar si sar nai, konik chi da duma puterdes pa leste daratar kata le židovuri. Akana karing o mashkar la pachivako gelo o Yesus opre ande o templo ai sicharda. Ai le židovuri chudisaile, phenenas: Sar zhanel kado manush le ramomata, shora bi te na nakhlo shkola? O Yesus da len atveto ai phenda: Muro sicharimos nai muro, numa kodolesko kai trada man. Te si ke varekon kamel te kerel leski voia, vo si te zhanel pala o sicharimos, te si ke lo katar o Del, vai te si ke me dav duma ande muri putiara. Kodo kai del duma anda peste rodel peski gloria, numa kodo kai rodel e gloria katar kodo kai trada les si chacho. Ai nai chisoski dosh ande leste. Chi da tumen o Mozes o zakono? Ai sa chi yek anda tumende chin kerel o zakono. Soste roden tume te mudaren man? Le manush dine atveto ai phende: Tut si tu yek domoviko, kon rodel te mudarel tut? O Yesus da atveto ai phenda lenge: Me kerdem yek buchi, ai tume savore chudisailan. O Mozes anda kodo da tumen o shindimos? Na ke kodo si katar o Mozes, numa katar le dada, ai tume shinen yekhe manushes pe o sabat. Te si ke shinen yekhe manushes pe o sabat, kashte te na phadjol o zakono katar o Mozes, kholiavon tume pe mande ke me sastiardem yekhe manushes antrego pe o sabat? Na den kris pala so dichol, numa den kris chachi. Akana uni anda lende anda o Yeruzalem phende: Nai kado kodo kai von roden te mudaren? Numa dikhen, vo del duma tromasa, ai von chi phenen leske khanchi. Zhanen le rai chachimasa ke kado si chaches o Kristo? Sar si sar nai, ame zhanas katar kado manush avel, numa kana o Kristo avela, konik chi zhanela katar vo avel. Atunchi o Yesus tsipisarda, kana vo sicharda ande o templo ai phenda: Tume vi man zhanen, ai zhanen katar me sim. Ai me chi avilem anda mande, numa kodo kai trada man si chacho, kodoles tume chi zhanen. Numa me zhanav les, ke me sim lestar, ai vo trada man. Si anda kodo von rode te len les, numa konik chi thoda yek vast pe leste, ke lesko chaso inke chi avilosas. Ai but zhene anda le manush pachaie pe ande leste ai phende: Kana o Kristo avela, kerela vo mai but semnuri sar kadala kai kado manush kerda? Le farizianuri ashunde le manushen sar divininas kadala djeli pa leste, ai le farizianuri ai le bare rasha trade ketanen te len les. Atunchi o Yesus phenda lenge: Me si te avav tumensa mai yek skurto vreama, ai por me si te zhav leste kai trada man. Tume si te roden man, ai chi arakhena man, ai kotse kai me sim tume nashtin te aven. Atunchi le židovuri phende mashkar pende: Kai si les gindo te zhal, kadia ta ame chi arakhasa les? Si les gindo te zhal kai le respime mashkar le grekuri, ai te sicharel le grekon? So si kadia djela kai vo phenda: Tume si te roden man, ai chi arakhena man, ai kotse kai me sim, tume nashtin te aven? Pe o paluno djes, kodo baro djes la pachivako, tordjilo o Yesus ande punrende ai tsipisarda, phenelas: Te si ke varekon si trushalo, mek les te avel mande, ai te piel. Kodo kai pachal pe ande mande, kadia sar le ramomata phende, anda kodolesko ilo si te zhal pai anda o zhuvindo pai. Numa kado vo phenda pa o Duho, kai kodola kai pachanas pe ande leste sas te len, ke o Svinto Duho nas inke dino, ke o Yesus nas inke glorifime. Si anda kodo but zhene anda le manush kana von ashunde kado divano phende: Chachimasa, kado si o profeto. Le kaver phende: Kado si o Kristo. Numa uni phende: Avela o Kristo anda i Galileja? Chi phende le ramomata ke o Kristo avela anda i sumunca le Davidoski, ai anda o foro o Betlehem, kotsar katar sas o David? Kadea sas kotse ek vulaimos maškar le manuš pala leste. Akana uni anda lende kamle te len les, numa khonik chi thode le vas pe leste. Antunči le ketani avile kai le bare raša ai kai le farizianuri kai phende lenge: Sostar chi andan les? Le ketani dine atveto: Chi yek manuš šoha chi da duma sar kado manuš. Antunči le farizianuri dine len atveto: San vi tume athade? Si varekon anda le rai vai le farizianuri kai pačaie pe ande leste? Numa kadala manuš kai chi žanen o zakono armandine le. O Nikodemus, vo kai avilo sas kai o Yesus e riate, ai sas yek anda lende, phenda lenge: Del amaro zakono kris yekhe manušes mai anglasar te ašunel les, ai te lel o gor so vo kerel? Von dine atveto ai phende leske: San vi tu anda Galileja? Rode ai dik, ke chi yek profeto chi vazdinisailo anda i Galileja. Ai svako yek gelotar ande pesko kher.